Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lääri ti banɛ rɔ pal piny kɛ li̱eŋdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛ tin banɛ ruac thi̱n. Rɛy nhiali ci bo̱k kä Ulaŋ County, banɛ mɛn danɛ ci tuɔɔk rɛydɛ, riɛk danɛ cɛ la̱t banɛ jɛ liŋ. Kä banɛ video dɛ bä banɛ jɛ guic. Lɛrɛ rɛwdɛ mɛn banɛ liŋ. Camp Nasir ciɛ dual, banɛ mɛn danɛ tuɔɔk thi̱n banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔnɛ. Lɛrɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn banɛ ruac thi̱n. Governor duŋ Jɔŋley, Doctor Riek Gai Kok, mɛn cɛ la̱t, banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ kua̱r Nuääri ti cɛ woc, ti la commissioneri, banɛ ruac thi̱n ɛn kɛ jɛn lɛrɛ mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ cäŋ nhiam kä ji̱, go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n. Deri subscribe kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, gua̱th da̱a̱n pay kɛ bi rɛc. La subscribing nyuɔth jɛ ɛn ɣöö ku channel ku jɛ support. Kä bi notification bell bä bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëë lɛr mi ci mal bi rɛc bɛ cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱th da̱a̱n pay bi rɛc. Ban lɛr ti banɛ kɛ liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee kɔn kɛ liŋ kä jɛ. Mɛn banɛ liŋ kɛ nhiam, rɛy nhial ɛn ci bo̱k rɛy wec kä Ulaŋ County. Banɛ mɛn da̱a̱n ɛn cɛ la̱t, banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Liŋnɛ jɔw ɛn la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ riɛk da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ kä Suluk, canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ya. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ci dɔw pɛn thi̱n. Duel nɛmɛ, duel kɛɛl mi cɛ lɛl. Duel mi nyɔk lɛl. La duel mɛ cɛ nyɔk bok kɛ duel tɔ. Area kɛɛl. Ci nɛy da̱ŋ ŋuan näk. Ci mɛn da̱ŋ rɛw kɛ gat. Luak Kuɔth ɛ kɛn na thi̱n jɛ ni a jɔk wanɔ mi tɔt. Jɛn liak tɛ Kuoth. Ci nɛy ti ŋuan bä yiëë kɛn thil ŋuan. Kɛn duel wi̱i̱ ti di̱t. Ɛn mɛ canɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy dhuaaran kä Ulaŋ kä Suluk. Ce̱tkɛ bɛ mɛn cia jɔwdɛ cia jɛ liŋ ni wän. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci rɛy nhial ɛmɛ, rɛy nhial ɛn ci bo̱k. Cɛ nɛy da̱ŋ ŋuan, cɛ kɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛ jɛn video. Cɛ Nuäär da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ näk. Mɛn da̱ŋ rɛw kɛ gat kɛl, you know, kɛ wut kɛl. So ci ruacɛ mɔ cɛ tuɔɔk kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn luäk nɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɔ, ci mɛn cia liŋ kɛ video. Luak Kuɔth mi te gua̱a̱th ɛmɔ ci naar kulɛ luak rɛydɛ kɛ bo̱k ɛ dan ci bo̱k kɛ jɛ. Mɛn bia ŋa̱c, kumɛ Kiir Mayardit cɛ bi kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɛ nööŋ bi kɛ ɣöö bɛ kɔn näk. Kumɛ näk gaat, ram mɔ ci na maar kɛ jɛ mɛn cäŋ. Mi ci wä ni kɛ ɣöö nak kɛ gaat kɛnɛ mɛn, ni mɔ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. So rɛy nhial ɛmɛ, cɛ kɔn näk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔr path ɛmɛ pɛth ɛ ti̱ni. So go̱r kɔn banɛ car gɔaa kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Nɛy ti kɔn nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔ dee te rɛydan, kɛ näkdɛ kɛ kɔn, kä lucɛ kɔn, bɛ jɛ mɛ dhiɛw jɛ cia jɛ ŋa̱c bä ɛn mëë ci tuɔɔk ni kɛ nhiam ɛn ɣöö wa ci kɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan ala ŋuɛ̈ni Nuäär da̱ŋ ŋuan ci kɛn kɛ näk ni rɛy wec kä Ulaŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn kɛ yath kä ci kɛn kɛ yak yiër. So nɔmɔ ɛ mi bec bec bä ɛlɔ̱ŋ. So report mi bec bec, mi dee go̱r nɔ dee nɛ jɛ nyuak. Ruac dɔ̱diɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kui̱ governor duŋ Jonglei State, banɛ rik ɛmɛ, banɛ mɛn da̱a̱n ci kɛn lat, banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱dɛ. Governor duŋ Jonglei State, Doctor Riek Gai Kok, tëëkɛ jɔw mi cɛ nyoth, mi go̱o̱r ɔ ba jɛ liŋ. Doctor Riek Gai Kok jɛ ramdan la kuäär Jonglei, la kuäär Jonglei di̱t ni jɛn. Okay, jɛ ramdan kɛp ɛn täm. Jɔw ëë cɛ kuɛn pan ɛnɔ, jɔw mi go̱o̱r ɔ dee jɛ liŋ, jɛn cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ commissioner da̱ŋ rɛw ti cɛ woc, commissioner tɔ̱tɔ̱ kɛ Nuääri, kɛ nɛy ti la Nuääri, So wocɛ kɛ ko kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Kä wocɛ kɛ ko kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Duɔ̱p wocɛ kɛ mɔ, cɛ lat ɣöö kɛn kɛ wä gua̱a̱th la̱t. Cɛ ram ɛ nhiam Honorable kiɛ Commissioner duŋ Akobo County, cɛ jɛ kap piny Honorable Puɔk Nyaŋ Tut Jiɛk, raan SPLM-IO cɛ jɛ woc. Ɛ nyɔk, cɛ rat rɔ̱diɛn mi la Commissioner duŋ Pangak, cɛ jɛ nyɔk kɛ mi wocɛ jɛ. Cɛ commissioner cɛ kap piny cɛ kɛ joc. Kɛn commissioner da̱ŋ rɛw ti cɛ kɛ joc cɛ kɛ mëë cia liŋ pan ni ɣöö ala commissioner duŋ Akobo County, cɛ lat ɣöö cɛ war cɛ jɛ declare kɛ kui̱ SSPDF in da̱a̱n näk na rɛy dhuaardan ti Nuäär thi̱n. Makɛ cikɛ na makɛ jɛ kä Pangak, jɛn mi woc kɛ kuäär Pangak bä, ko ci ŋuɛ̈ni Nuäär tin te kä Pangak, ci kɛn kumɛ SSPDF kumɛ Kiir Mayardit ɛn te Doctor Riek Gai Kok tëë thi̱n, ci kɛn wi̱i̱ diaal kɔn tin te tɛ̈t tekɛ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ, ci kɛn kɛ clear out kiɛ ci kɛn kɛ joc kɛn diaal, cikɛ rɔ̱diɛn wä dhut ni kä Malakal. So nɔmɔ, cɛ Doctor Riek Gai Kok cɛ force ko ba jɛ woc, ko kɛn iri kɔn nhɔk jɛn wä dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ cu jɛn Doctor Riek Gai Kok ko ɛŋu mi woc raan kɛ jɛ kä ŋäc jɛn wä tam mɛ ti na kä crisis, ti na rɛy ko̱r, ti na rɛy rikni. The same thing goes kä Akobo County bɔnɔnɔ i̱ go̱o̱r jɛn wä dee na rɔ report kä jɛ. Min di̱t ni jɛn wä ca go̱r nɔ wä ji̱ SPLM-IO nɔ bi ka nɛy ti bi ruec. So nɔmɔ, kɛl mi cɛ lat, ci commissioner cɛ nɛy da̱ŋ rɛw cɛ kɛ woc ti la, ci governor Doctor Riek Gai Kok cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ woc ti la kuäär, commissioner Akobo kɛnɛ commissioner Pangak. Ca jɔw mɔ, ca jɛ kuɛn ɛnɔnɔ. So mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ nɛmɛ. Banɛ jɔw dɔ̱diɛn banɛ jɛ nyɔk kɛ mi banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ jiec ɛn Bor kiɛ käp Nasir, banɛ min tuɔɔk thi̱n banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam ɛn banɛ ŋa̱c kɛ kui̱ Nasir, canɛ mi ci tuɔɔk, canɛ ŋa̱c kɔn diaal ni kɛ nhiam ni kɛ tukdɛ. Ɛn ɣöö Ja̱a̱ŋ ka Guelɛk ka Bicɔk kɛ Nuäär tin kɔn jäl kɛɛl kɛ kɛ. Mɛn bia ŋa̱c ci kɛn jäl kä rɔ̱diɛn. Jäl kɛn kɛ Nuäär kɛɛl a Nuäär kɔn tin kukɛ lɛ bo̱o̱th ɣöö wiaa ɛnɛ wanɛ ɛnɛ. So nɛmɛ ciɛ surprise ŋäc kɔn ni kɔn Nuäär kɛ kɔn la riɛk tɔ̱nɛ. Thilɛ rat rɔ̱diɛn mi lat jɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan dan kɛɛliw ni ɣöö kɛ ŋa̱a̱n bum tekɛ kɔn. Ɛ kɛn kɔn i̱ ti kɔn bum ni kɛn kɛ kɛn i̱ kɔn ti nyuɔn ro̱o̱dan kä ro̱o̱dan bä. Ɛ kɛn kɔn jak kɔn kä ro̱o̱dan ba kɔn näk ɔni. Ko la kɔn enemy kiɛ gua̱n tɛ̈r la kɔn a moc kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi cɛ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. So nɛmɛ go̱rɛ jɛ ba jɛ change kɛ kɔr gua̱th in bëë. Ko cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ ni ɣöö ba Nuäär ba ka na̱kɛ nɛy ti la Nuääri, kɛn kukɛ direct ɔ. So bɛc ɛ mɛth. So nɛmɛ dee raa listen kä kɔn diaal bä kɔn i̱ kɔn la Nuääri ni ɣöö ji̱ tɛ̈ran kɛ kɛn kɔn. Ŋäc kɔn i̱ ŋak mɛ kɛ ŋak mɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran. Kä ŋäc kɔn ti kɔn ti kɛn kɛ enemy ni kɛɛl. Kä bi kɔn enemy expect ɛn ɣöö i̱ dɛrɛ wec dɛrɛ jɛ kui̱c. No. Ramdan la gua̱n tɛ̈ran tëë kɛɛl kɛ kɔn cieŋ kɔn kɛɛl. Kä jɛ ramdan bi dhɔran bi ŋa̱c bä. Guɔ̱ɔ̱k kɛ diaal, guäth cuɔl cuɔl diaal da, tin dee naar kulɛ tɔ̱ thi̱n, ti dee kumɛ nɔmɔ dee jɛ kulɛ ma̱k thi̱n. Ŋäc kɛn kɛ. So dee kul tëëdɛ ɣöö ci kɛn wec, ci kɛn ɛ däk, ci kɛn dhɔr ci kɛn ɛ däk. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci kɛn ɛ tuŋ ni kä Ulaŋ, ɛnɔ, cikɛ ben kä Nasir, jɛn duŋ Nasir tɛm kä kɔn ruac thi̱n ɛnɔ, ɛn ɣöö cikɛ cop rɛy wec kä Nasir. Min bia ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ, ala käp ɛn käp kɛ Nasir, thilɛ ko̱r mi ca tɛr. Jɛn free passage without resistance. Kɛn na rin käp cuɔ̱ŋ, ɛnɔ, thilɛ ko̱r mi ca tɛr, ko̱ mi ca ko̱r tɛr dee yɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ di yɛn kɛ liŋ. Min tuɔɔk thi̱n jɛn ɛ ala nɛy ti kɔn ti la SSPDF ka Guelek Force ka Bicɔk. Kɛn jäl kɛn kɛ thɔrbiɛl ti di̱t, you know, ti te mec ti di̱t. Jäl kɛn kɛ rɛy nhial bä, lo duac kɛn kɛ piny, kä duac rɛy nhial kɛ nhial, ala jäl kɛ nhial. Ci mi ŋäcnɛ nɛ cia report nhiam cia jɛ liŋ ɛn ɣöö cikɛ naan näk kä Ulaŋ kä Thulup. So nɔmɔ mi tuɔɔk. Min dɔ̱diɛn, min bia ŋa̱c ala kɛn ŋɔɔc kɛn i̱ jɛ. Mi ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ca ji̱ jiök ɛn ɣöö mi wi̱i̱ cop gua̱a̱th ɛmɛ ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ti kɛ victory. La a cäŋ ɛ obstacle mi tëëdi kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ bi rɔɔdu cu jakä bi rɔɔdu station in gua̱th in ba ilɛ wä näk thi̱n. La a ŋɔɔci. So mɛn ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔc kɛn jɛ. Ala duɔ̱ɔ̱p jäl kɛn kɛ jɛ, a jɛl kɛn a wuw ni jɛ mac mi di̱i̱t ɛ kä ŋɔɔc kɛn ɛ la duec kɛn gua̱a̱k kɛl mac. So kä ŋɔc kɛnɛ kɛ ɣöö destination diɛn ɛ Nasir. Go̱rkɛ nɔ ba liŋ ɛn ɣöö ca Nasir ɛ ca jɛ kɛp, only that kɛn ɣöö cikɛ cop rɛy wec kä Nasir. So gua̱a̱k kɛl ɛmɔ jɛn la kɛn a mɛk kɔni ɛ yɛ lar ɛ kɛl ŋäc yɛn yak mi cɛ ɣöö rɛy luaak. Okay. Ala jɛn mi ca jɛ go̱l kiɛ ca jɛ cɛ guic ɛn ɣöö thil thok mi coth kɛ jɛ kä ŋäcɛ jɛ thok ɛmɔ. Thok ɛmɔ jɛn la thur ɛmɔ kä ruaadɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ruaadɛ cɛ bi diɛɛr ɛn ɣöö bɛ cam bɛ cuec bɛ ŋɔɔcni jɛ kɛ ɣöö bɛ wä cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱thdan wëë cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ jɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Ŋɔc kɛn jɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ mɛc, wuɔ̱ɔ̱r in di̱i̱t mɛ mi cikɛ cop ɔ rɛy wec kä Nasir nɔ. A jɛn ta̱a̱dan ɛn lɛt ŋuan rɔ di̱ŋ jɛ ci ɣöö ca battle ca jɛ ku tuɔk ba jɛ ku käk kɛ bi na ku yiëëth. No, ŋɔc kɛn jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Okay, a jɛn ta̱a̱dan ɛn lɛt rɔɔdɛ. So jiɛ jɛn bo̱o̱r kɛn kɛ dual, kä mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö cikɛ wec ya̱r a diw ci kɛn ɛ däk kɛ nyɔk ci ɣöö kä dɔ̱ma cikɛ nyieeny kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Nyieeny kɛn kɛ kɛ nhial kä nyieeny kɛn kɛ kɛ piny ɛnɔ. Kä jɛn ɔ thilɛ kɛ mɛc ti dee kɛn rɛy nhial dee kɛn kulɛ bök kɛ jɛ. Kiɛ rɛy nhial dee kiɛ tekɛ mi tekɛ rɛy nhial dee kɛn cu yiëëth kɛ kɛ nhial. So nɛmɛ cä nyuuth nɔ ci na cikɛ dual ŋuɛ̈ni cikɛ rɔ̱diɛn lɛk jɔk. Bɛ lɛ tekɛ tactic mi dɔ̱diɛn mi gɔaa mi bi kɛn lɛ use. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni wal. So nɛmɛ ɛ jɛn dan lɛr rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk kɔn Nuɛr bi kɔn careful ɛlɔ̱ŋ bä. Tam ɛ ca tam ɛ bec bec ɛ mɛth. Ko̱ti kɔn kɛ Nuɛr ti gɔany kɛ kɔn all the time rɛy wi̱i̱ni kɔn. Kä Nuɛr ɛ tɔ̱ ka thi̱n ɛ kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛ̈ran. Kɛ Nasir mi ci wä cop thi̱n ɛ ŋam bikɛ cieŋ ɛ dee. Ɛn ɛ kɛ more than 10 years ɛn cikɛ te thi̱n. So Nuɛr bi wee ɔ ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛr mɛ jɛ ram ɛn dan ɛn mɛn ɛ gaat Nuɛri. And I don't think ɛn ɣöö bɛ te Nuɛr mi bi kudiɛn mi ci ku ben. Nɛmɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr run ti ŋuan. Kɛ kɛ. Ko ɛ nyɔk nɛmɛ bɛ la listen bä kä Nuɛr wɛw kiɛ Nuɛr yio̱o̱ni. Ram ɛ bi rɔɔdɛ yi̱l ɔn ɣöö bɛ ben dhɔr Nuɛri mi ca Nuɛri näk thi̱n. So diɛ jɛ bikɛ ti kä Jubɛ kiɛ bikɛ rin moc kɛ rɛɛdiɛn bi kɛn ɛ kɛn bi kɛn ka no̱o̱ŋ ni dhɔrdan tekɛ thi̱n. Kä Juba bi kɛn kulɛ naŋ rɛy wec kä Nasir mi ca gua̱a̱th mi ba station kä kɛ. So kɛn lɛr ti̱ti̱ kɛ dee ti go̱r nɔ di yɛn kɛ liŋ ŋot ɛ banɛ wee wä nhiam kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.